T'as dit un gros mot là. Ça y est, vite fait, bien fait. Tiens. Bak doktor hanım bize negatif test lazım. Yarın yurt dışına gidiyoruz. Yani artık bir şey yaparsın. Ouvre ta bouche. Olur olur. Yine her zaman. Voilà. En fait, il faut se retirer. Elle te dit rien du tout. Tamam. Il faut les casser, il faut pas prendre les trop gros, elle a dit. Parce qu'ils sont trop gros sinon, tu vois les trucs. Ouais. Elle a dit là, tu fais tac, et voilà, comme ça. Essayer, Ok. je prends l'ossement. Je vais essayer. Regarde là, regarde là. Tac. Moi je vais essayer. Vas-y, go. Dursun da. Moi je prends le gros pour ma mère. Ouais. Parce qu'elle ne fait pas des sarments. Comme ça Ousmane. Ouais, Hein? voilà. Comme ça. Comment tu fais? Ici, regarde, tu vois. Par exemple, là. Tiens, ça c'est un grand. Je fais ça. Clac. Voilà. Ha? Tamam biz hafif böyle biraz videoya çektik birbirimizi. Hepsini de anlayacağız Elle yani. veut prendre. Yollayacağım bakalım bir ay dersen. Götüreceğim annem istedi. Aha. Elle va parce qu'elle sait lesquels prendre. Là de 700, c'est un enfer. Vous voyez comment elle est belle? Hein? Regarde comment il faut la prendre. Je crois qu'il faut la prendre comme ça. Il faut couper comme ça. Emre diyelim ki Emre gibi birisi bile işe yarar yani. Biz gideriz diyelim evi süpürür bir şey var o ona oyalanır. Regarde du persil. Ah oui. Là aussi, il y en a. Torun ne kadar sevindiği. Çocuklar torun olduğu için çocuklar. Çocuklar yok biz çocuklarımız öyle. Viens, Aaron. Hein? Mais j'ai pas envie. T'as pas envie, on est fatigué. Moi, On est crevé. Toi, tu vas à terre. Comment il s'appelle le café encore? Gloria Dreams. Ouais. C'est à qui le pull? C'est à moi. Parce qu'il y a le coucher du soleil là. On va aller où? À la rivière, on va un peu regarder la rivière. Ouais, mais quand il y aura le coucher du soleil. Hein? Quand il y aura le coucher du On soleil. sera là. Aaron, vous descendez? Allez, viens. T'es au bout de ta vie, Aaron. T'en as marre de quoi? Et toi, chérie, t'en as marre de cette journée? Un peu. C'est bon, on a regardé, on peut partir.
Hein? Ouais. Et que Comment on va faire? je vais Hein? me casser. Ouais, je vais me casser la jambe. Et je vais goûter l'eau. Ouais? Non. T'as trouvé un chemin, chérie? Vas-y. Tu me tiens la main? Tu me tiens la main? Attends, d'abord, je vais aller voir. Tu glisses? Ça glisse. Ça glisse? Attention. Attention, attention, attention. Voilà. Je sens pas. Ouais, tu peux. Cette pierre? Un petit peu. Céline, sur cette pierre ou sur cette pierre? Celle-là ou celle-là? Haroun, il n'est pas aventurier, hein? Chaud quand on est venu ici. Ouais. Dans la barre. Je peux toucher l'eau. Hein, dès que tu glisses. Ouais, c'est froid. C'est froid. Mets ton pied là. Non, Mets ton pied là. C'est froid? Ouais, Trop froid. un peu. Ah ouais. Viens. Allez, viens. Allez, viens t'asseoir. Haïda, chérie, haïda ta tête. Attends, viens. Chérie. Voilà. Fais attention, tu vas tomber. Et papa, il est là. C'est bon, je me suis assise. Je peux partir? T'as pas honte de fumer ici, hein? Hein? Les gens, ils respirent l'air de montagne, pas l'air de la cigarette. Tu sais, ça ralentit ou pas? Hein? Ça ralentit. Vas-y. Tu veux un ralenti?
tu pars. Bakayım yenge nasıl yaptın? Kestaneleri, evet. Kestaneleri yaptı yenge. Çok güzel o bak. Tam coupé en deux. Et puis les amis dedans. Attends. Doucement. Tu veux mettre un thé pour ta Tu veux bien tante? thé? Ouais. Me brûle pas. Ok. Ta tante. Aïe. Si vous avez froid, rentrez. Hein. Merci. Ömründe hoş ilk kez soba yaptınız. Talaş bu sözün olursa ince odur. Bu talaşı bizim şeyi de anlamamış. On va où? Elle dormait la pauvre. Allez, on va où? À un hôtel Pourquoi? Qu'est-ce qui s'est passé? parce qu'ils ont annulé le vol parce qu'il y a trop de brouillard. Allez. Annulé. Et on va partir quand alors? Je sais pas. Mardi. Mardi? Et maintenant on va où à l'hôtel? Mardi, il y aura déjà l'école. À Yomra. Yomra, toi qui veux visiter Yomra. Dommage, hein, on serait resté encore 3 jours au quai. En plus, il y a l'école qui reprend. Ouais. Il a l'air luxueux. On va aller à l'hôtel, Aaron. Je dirais il est luxueux. Noces. C'est joli, hein. Regarde, c'est il y a un piano. Installez-vous, on a toute la nuit ici. Aaron, on va rallonger notre séjour en Turquie. Hein? Quoi? En plus, on va à l'hôtel. Hein? Ah, du coup, tu n'auras pas école. Tu dois lire ton livre quand même. Tu auras plus de temps. Et mais tu devras rattraper tous les devoirs. Hein? Hein? Chirine, t'es contente? On va à l'hôtel. Hein? Toi, t'aimes bien l'hôtel ici? Ah, il y a Internet sur moi ici aussi. Ah, je suis fatiguée. Ici à droite.
Vous êtes contents? On a une grande chambre. Elle est belle, hein? T'as vu quel grand elle est? Vas-y, saute. Ah ben, saute pas alors. Chérine, toi t'es crevée, hein? On va dormir direct. Chérine, enlève ton masque. Elle va plus dormir, je crois. Ouais. C'est le café. T'as un café alors quand même. Si. Pourquoi il y a que moi qui en fais ici on doit marcher. Chérine, bonne nuit. Aaron, bonne nuit. Bon verra. matin, ouais. On verra si... Il est quelle heure? 6 heures. 6 heures. On verra si demain ou après-demain on part, c'est ça? Après-demain, normalement. Après-demain. Pas demain. Demain, on est lundi. Après-demain. Ouais.